Yaꞈ nyi teˇ chaw iˉ cuꞈ cafe k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ ve saiˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi iˉ cuꞈ cafe k'oˆ ve saiˍ awˬ hk'aw lo ca geuˆ la ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le บรรยากาศ yuˬ miˉ le. Iˉ cuꞈ k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ k'oˆ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ k'oˆ chehˇ ve iˉ cuꞈ k'oˆ ve, aˬ hkaˍ hkawˇ le iˉ cuꞈ k'o iˉ kaˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi saˍ le บรรยากาศ le chaw hk'aw le yuˬ miˉ, yuˬ miˉ loꞈ la ve. Hello, yaꞈ nyi naˍ hkaˇ bon aˬ hkaˍ yaˇ ve saiˍ iˉ cuꞈ cafe le cafe awˬ shiˍ geuˆ laˇ ve le. Laꞈ hkehˇ hk'aw chehˇ a ve le iˉ cuꞈ cafe k'oˆ ve naˉ chi le laꞈ hkehˇ hk'aw. K'o, k'oˆ ve a, paˇ e le haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ k'oˆ gaˇ ve le iˉ cuꞈ k'oˆ ve a, chi htaꞈ pa taw, chaw paˆ ca nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui aˬ hkaˍ yaˇ awˬ te caˇ yehˬ k'oˆ laˇ, haˉ pui le, haˉ pui le, chi awˬ te caˇ yehˬ te a ve ceˇ le, nyi nyi sheˍ le. Chi awˬ mawˇ yehˇ hkui law, iˉ moˍ k'oˍ suhˍ law le, chi iˉ moˍ k'oˍ le, mawˇ yehˇ hkui aˬ hkaˍ ve le. Shaˍ ma te tuˬ leh ngaˬ k'awehꞈ tuˬ leh vaˬ. K'o chi yawˇ hui awˬ te caˇ yehˬ hk'e le ve yoˬ, yaˇ aˬ hkaˍ. Hk'e le hk'e k'o, paˇ บรรยากาศ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e ve nyi shaˍ. Chi ve iˉ kaˆ, iˉ kaˆ oˇ ve te tuˬ law, iˉ kaˆ hk'u dawˬ tuˬ. Iˉ kaˆ le, iˉ kaˆ, iˉ kaˆ, iˉ kaˆ, iˉ cuꞈ, iˉ kaˆ. บ่อน้ำ Chaw k'awꞈ taiˍ law le. Teˇ na mvuh caˇ laˇ. อันนี้น้ำตกไง Chi iˉ kaˆ g'uiˬ chi k'oˍ nyi htaꞈ aˬ nyi teˇ na hk'awꞈ ce la oˇ leh hawˉ hk'awꞈ la. Iˉ kaˆ g'uiˬ chi, chaw haˉ k'oˍ te a ve ma. Chaw naˉ k'awꞈ te iˉ kaˆ g'uiˬ chi k'oˍ ehˉ kaꞈ ve law le, mawˇ hawˉ hk'a gaˬ yaꞈ ve law mehˍ. A yaꞈ hk'aˬ nyi te ve. K'awꞈ hui nyi. Awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Hawˬ ve yaˇ g'a.